Pick. Pato. Pick. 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 Oh, sino nanalo? Ako. Ako lang. Sino ba nanalo? Pick. Talo. 1-0. Pick. 1-all. Pato. Pick. Wala. Pato. Pick. Pato. Pick. Pato. Pick. Oh, 2-0. 2-1. Talo si Miko. Hanggang ilan ba? Sige. Hanggang 2 lang eh. Sa 5. Hanggang 5? Kakatili na lang. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kakatili na lang. Ako 5 na lang. Kakatili. O sige. Hanggang 3. Oh, hanggang 3. 2 na siya. 1 na lang. Oh. Pick. Oh. All 2. Pick. All 2 na. Pick. Oh, talo. Ngayon po. 3 na siya eh. Pilang mo pa. Hindi kulang isa. Kulang pa 1? Eh, kanina 2 na siya eh. 1 na lang ang kailangan. Yeah. Sapa. Ulit. Pick. Ulit. Bago tapos. Isang baksang lang. Isang box. Oh, 1 bagsak lang. Oh, talo. Wala, tabla. Talo. Ito wala mo. Talo. Talo ka, oh. Ay. Ano, wala. Ulit, tabla. Ulit. Isa pa sa. Oh, wala. Oh. Wala. May kumalaki kuting ko. Malaki gunting niya. Sa'yo, maliit. Talo si Marco. Oh, talo si Miko. Talo si Marco ulit. Talo si Rico. Talo si Miko. Pato ito. Opo. Talo si Miko ulit. Malaki kuting ko. Ay, ang laki. Sa akin. Pinamalaki. Sa'yo, pinakamalaki. Matingnan mo. Diba? Matila mo sa akin. Po. Matila mo sa akin. Oh, sige na. Ikaw talaga matukita mo. Tip. Ikaw tako. Wala dito.